Ay amin kakabsat, iti daytoy na daeg nga misa, intay danggayan, dagiti kakabsat tayo nga agyaman, ni Mr. and Mrs. Marshall Gitba and family, ni Mrs. Rosario Madriaga, Mr. and Mrs. Henry Haban and family, Mr. and Mrs. Garcia family and Hacosalem family, Rolando Ranque and family, Bermudez family, Mr. and Mrs. Frankie Aquino and family, ni Mr. Dominador Callejo, iti panagkasangay na, Leonora Modela, iti salunat na, pagyaman ni Josie Kayanan, pagyaman ti panag-birthday ni Chris Emma Aquino ken Familiana, ni Mrs. Bridget Knight, Renato Rabon and family, from Arsenio Haliorina and family, ken iti panangikakaasi tayo, iti kararwa ni Mr. and Mrs. Eligio Villegas. Tumakder tayo aming kakabsat. Daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, datayo amin nga umili, hintay amin idiri, ti ayat ti Diyos sa nasudi, tuy aldawan hapili, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo, dagiti tambur ken gitara, agtukar tay agkanta, idanggay tay intay sala, ragragsak tay kenkwana, daytoy ti aldaw nga inaramid ti Apo, umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken Kakabsat itangal daw rambakan tayo ti misteryo, ti itatao, ti Diyos kada tayo, babaen kinapo tayo ng Hesus Kristo. Pinasanto na ti lubong, pinunas na ti basol ti lubong. Intanok na ti dignidad ti tao no man pa'y managbasol. Pagyamanan tayo dahi ti agrasya nga impaay ti Diyos, ti managayat a Diyos kada tayo. Tapno nga rod may karita yung makiranod, iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabaw yan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangaasi kan managayat. Datay amin ko na tayo, agkonpesarak iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid kan liway ko, basol ko unay, iso ng agpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos. kapagsat, may kapaas sila kumapit po tayo Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon.
Wakawaneng basbas sulmi, pidot na kukurangan mi, ketalawen nakam kadi, nakalmesan na kembus pusumi. Kristo mga asika, Kristo mga asika, wakawanem basbas sulmi, bidot na kukurangan mi, etalawen nakam kadi, nakalmesan na kembus pusumi. Apo mga asika, apo mga asika, wakawanem basbas sulmi, bidot na kukurangan mi, ketalawen nakam kadi, nakalmesan na kembus pusumi. Nakalmesan na kembus pusumi. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy dagagapyan, kadag iti tatawan na imbag ti banag naknakemda, ibunan nagdaka, itanok daka pagrugba bandaka daydaya wenda ka, agyaman kamken ka gapu iti naindaklan na dayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Apo Dios, na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika apumia Jesu Kristo. Bugtong tanak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos, kenanak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika mangikan, kadag iti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Sika mangikan, kadag iti basbasul ti lubong, awatem katay to ararami. Sika situtugaw, iti makanawan ti Ama, kasiyan na kami.
Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yan tangay siksika uapo, Jesu Cristo tinasantuan. Siksika ti Apo, siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios. Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, nakakaskas daaw ti panangitanok mo iti tao, idi apinaraswam, ket ad dapay ang nakakaskas daaw, daydi panang pabarom kenkwana, idi nga insalakan mo, ipaayo mo ka dito mairanod kami ti kina Diyos ti anak mo, iso anayat anakiranod iti kinatao mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti hinggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Nagpintas ket din nakitain ti susungad ti maysa ababaunen. Umay ngaglasat kadagiti bantay, mangyeg iti naimbag adamag, damag a maipapan iti kapya. Ipakaamuna ti balegi ket kunana iti Sion. Agarin ti Diyos mo, agpukpukaw dagiti gwardiya ti syudad, agpukpukaw da gapu iti rag-u. Makita da asilalatak ti panagsubli ti Apo iti Sion. Agdiri kayo gapu iti rag-u, da kayo anadadael adisu ti Jerusalem. Kinasyan ti Apo dagiti tattao na, inispal na ti syudad na. Inaramad ti Apo tinasantuan a panakabalin na, insalakan na dagiti tattao na, ket nakita ti entero alubong. Ti sao ti Apo. Yaman tayo Diyos. Nakita dagiti tattao iti amin na diso ti panangisalakan ti Diyos tayo. Nakita dagiti tao ti amin na diso, ti panangisalakan ti Diyos tayo. Kantaan niyo ti Apo iti baro a kanta, gapu kadagiti nakaskas daaw nga inaramid na. Nagunod na ti balegi, babaen ti bileg, ken nasantuan a panakabalin na. Nakita dagiti tao ti amin na diso, ti panangisalakan ti Diyos tayo. Inwaragawag ti Apo ti panagbalegi na, tinungpal na ti Karina kadagiti Israelita, nalagip na ti Asina ken kinapudno na kadakwada. Nakita dagiti tao ti amin na diso, ti panangisalakan ti Diyos tayo. Nakita dagiti tattao ti amin na diso ti panagbalegi ti Diyos tayo. Idiriyo da kayo amin na daga ti panagpagdaydayaw iti Apo. Itanukyo kadagiti kanta ken diri ti rag-u. Nakita dagiti tao ti amin na diso, ti panangisalakan ti Diyos tayo. Agarpa kayo nga agkanta amang idaydayaw iti Apo. Agtukar kayo iti arpa. Umikis kayo iti rag-u iti sango ti Apo nga ari. Adanggayan dagiti trompeta ken tangguyod. Nakita dagiti tao ti amin na diso, ti panangisalakan ti Diyos tayo. Ti maibasa na adaw iti surat kadagiti Hebreo. Kadagidi una nga aldaw, nagsao ti Diyos kadagiti amma tayo, iti namin adu adaras. Ken iti namin naduma-duma awagas, babaen dagiti profeta. Ngem kadagito'y maudi nga aldaw, nagsao kada tayo babaen ti anak na. Pinarsuwa ti Diyos ti amin na lubong babaen ken kuana. Ket isu ti pinili na nga agtawid kadagiti amin abanag. Ti anak ti pakakitaan iti ranyag iti dayag ti Diyos. Isu ti napaypayso aladawan ti kina Diyos na.
Isupay ti mang tartarawidwid iti amin na lubong, babaen ti manakabalin as sa una. Idi naugas na ti basol dagiti tattao, nagtugaw iti makanawan tinatanok a Diyos sa dilangit. Naaramid ti anak anaturturay ngem dagiti angheles. Nadaydayaw met tinagan na nga inted ti Diyos ngem tinaganda. Taawan pulos kadagiti angheles tinangibaga iti Diyos, sika ti anak ko, ita nga aldaw nagbalinak nga amam. Wenno syakto ti amam ket isunto ti anak ko. Kuna ti Diyos, idi dandanin ibaon ti inauna nga anak na ititoy lubong. Masapul nga agdaydayaw ken kuana dagiti amin nga angheles ti Diyos. Ti sao ti Apo. Yaman tayo. Hallelujah, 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 hallelujah. Dayawen tay ti Apo, Diyusan nga ayat na, ite tay kenkwana, di dayaw nga awan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo at dako mga kadakayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Sakbay anaparso ti lubong addan ti sao, ket ti sao adda idi iti Dios, ket no anya ti Dios kastamet ti sao. Manipod idi punganay, adda ti sao iti Dios. Pinarso ti Dios dagiti iso amin babaen ken kuana, ket awan tinaparswa no di babaen ken kuana. Adda idi ken kuana ti biag, ket ditoy abiyag iso ti silaw dagiti tattao. Agranyag ti silaw iti sipnget, ket di mabalinan ti sipnget nga iddepen. Maibaon, imbaon ti Diyos ti maysa a tao nga agnagan ti Juan. Immay amang paniknek kadagiti tattao maipapan iti silaw, tapno mamati dagiti amin a makangeg ken kuana. Saan nga iso amismo ti silaw? Ngem immay tapno paniknekan na ti maipapan iti silaw. Daytoy ti pudno a silaw. Ti silaw nga umay ditoy lubong ken manglawag kadagiti amin at tattao. Ngarod, adda idi ti sao ditoy lubong, pinarswa ti Dios ti lubong babaen ken kuana, no pay kasta saan a nabigbig ti lubong. Napan iti ili na, ngem saan nga inawat dagiti kailian na, ngem dagiti amin nga immawat ken namati ken kuana, inikkan na ida ti kalintigan nga agbalin nga anak ti Dios. Saan da ang nagbalin nga anak ti Dios kas ti kadawyan apan nakaipasngay ti tao, ta ti Dios a mismo ti amada. Nagbalin ti tao asao ket nakipagtaeng kadatayo. Nakita mi ti dayag na anapnuan ti parabor ken kinapudno. Daytoy idi ti dayag na inawat na kas kakaisuna nga anak ti ama. Pinaniknikan ni Juan ti maipapan ken kuana ket impokkaw na. Isu daytoy ti ibagbagak idi kinunak,
Sumarsaruno kanyak no pay kasta natantanok ngem siyak taaddan sakbay anayanakak. Iti kinabuslon ti parabor na inawat tayo amin a bendisyon na. When agsasaruno a bendisyon ti impain na kada tayo. Ta inted ti Diyos tilinteg babaen ken Moises ngem immay ti parabor ken kinapudno babaen ken Heso Kristo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Merry Christmas! Merry mo ilata Christmas yaw. Nahan nga Merry ta Christmas yaw. Christmas! No medyo madita Christmas yaw, di Christmas laang nahaan nga Merry. Merry Christmas. Amuyo ti sao nga nakakaskas daaw. Bo! Nabsog kay sapay laeng. Nakakaskas daw. Dadi kanta tayo. Nakakaskas daw ti ayat mo. Di makanta tayo di jay? Nakakaskas daw. Anya dagiti pagsiddaawan tayo. No, di ka arubam, nagngisit ke pimu daw. Wow! Nakakaskas daw. Nya? Awam mo ti pagsapulan na nakagatang ti lugan na, wow, nakakaskas daaw. Di mat? Adda mo dagiti imposible nga nakakaskas daaw, inggit tang set, tumarabitab, nakakaskas daaw hamang agsasaon, simming puumutan, apaya nga ta, wow, nakakaskas daaw, na-stroke gaya man, gonggonana. Napay nakakaskas daw ang mga agsasaon na mild stroke gaya man. Ado da kitay nakakaskas daaw. Wan, ado ati pakakaskas daawan tayo. Ora siyak mat agreyon kami nga agbabats ka. Alapay padikan. Wow, nakakaskas daaw. Kung nadangarod ka, apaya nga nagpadi ka hangkamot nga nalaing idi. Wow, idi nga rin nakakaskas daaw. Tadagiti nalaing tattao ka hanam nga pinagpadi. Nakakaskas daaw. Amoy iti kangrunaan nga nakakaskas daaw. Dahito Ebanghelyo ni Juan. Amoy ni San Juan. Anya dahito pat ng Ebanghelyo? Matthew, Mark, nahu, damo may isa. Wow, nakakaskas daaw at damay isa nga makaamaw. Matthew, Mark, Luke, ken John niya. Synoptics Gospel kunana, ti presentation ni Matthew, Mark, and Luke, medyo agpapada. Naduma-duma nga setting, naduma-duma nga setup laeng, ngamay-may sa di ibagbagada. Ngam ti Ebanghelyo ni Juan, isugarod nga Flying Eagle kunana, ti title na ni Juan, ta nakanga to. Nakanga to ti panangipresent na ti Ebanghelyon. Ay so daytoy. Kunanan sakbay ana para sa tilubong, addan ti sao adda iti Dios. Ket no anya ti Dios kastamot ti sao. Sino makaawat? Nya? Iso nga dayjay Johannine Gospel kunana may sa kadagiti karigatan nga adalen. Taw amin nga Ebanghelyo ka niya paralelism adda amin ijay Matthew, Mark, and Luke ngam datoy ni John no sa bali nga subject daytoy diya tallo adalin nyo pagkukumpara rin nyo adalin nyo at tallo dayjay ngam daytoy sa bali ti topic na Johannine kunana daw ni Gospel of John. Kada ti pailan panangirugi na daytoy Ebanghelyo na madi nagriga mayat ngam narigat ngam kas ano inya ti ibagbagana ni San Juan nauneg na nga to addan ti no anya ti Diyos kastamot ti sao. Kaya na nga sa uwan, ibagbaga na ustomat from the very start. Close your eyes. Children, close your eyes. Hindi ka pa yung mamatpati mat. Nga kunana, tilubong awan niya, tilaeng adda sao, word. Awan pa ginag-sao word laeng sao. Kanya, awan amin, tilaeng adda sao. Awan pa'y no sinno tinagsao. Dayjay ti Gospel ni John. Ketatan gapo day ti nga sao, iso tinang parso tilobong, awan pa'y, iklos mo tamatam. Let there be light. Bag! Gapo ti kaadot tao na idepantay ti kuryente din.
Nagado nga tao di rabi, nakakaskas daaw sa adala makimisa no Christmas. Minsan ti kunak Christmas ko maakanayon. Let there be light. Kunana, iso di jay, tisao, tinangrugyan ti lubong, let there be light. Bag. Nya? Adda ko matilawag, nagadda tilawag, naggapuan na sao, sino nagsao awan. Isuna tinagsao ngem awan. Isungor ti pa nakaparso ti lubong, malagip yun ti pa, malagip yun ti pa nakaparso ti lubonghan. Hindi yun sapay ang Biblia yun mo. Pumusay kayo, hindi yun sapay nabasa. Dandanin sapay pumusay kayo, aguuyak kayo mo. Orida kami. Let there be light. Awang nga ro tinagsao, ngem adda sao, addan ti sao. Kayso ko na let there be light. Bog. Nagadda. Nya, idi ko adda ko matidaga. Masina ti daga. Kindanom. Adda ko nagyan ti daga. Mulmula. Adda ko madagiti animal. Animal kayo, kunana. Nairaman ng ti tao. Ipinarswa na dayta, ti sao pinarswa na ti lubong, uray no awan ti lubong, adda ti sao, adda ti Diyos. Haan nga, agiksis latta ti Diyos, namin ti Ilocano ti iksis, adda latta, agiksis, nagadda, agiksis latta ti Diyos, uray awan ti lubong kada tao. Hantay nga ibaga nga, na pinarswa na tayo, tapno daydayawon, tapno agway so haan. Addalat ta ti Diyos, uray awanti tao. Kagaputi ayat na pinarswa na ti lubong, dagiti animales, dagiti dandanom, dagiti mulmula, agingga na ti tao. Gaputi ayat na kada tayo. Dayjay ti nakakaskas dao pinarswa na, gaputi ayat na, uray no handa tayo magkasapulan, pinarswa na addalat ta. Kinakakasgas daaw, taapaya, pinaadda na tayo dito'y lubong. Tatamanan. Dahito pinarswana nga tao, simubag, amuna na sirib, amuna na laing. Kaslamag kada kayo ang daduma, pera de los Venos, ti amuda amin, iso nagitay, agin lalaing. Ngay pagaropdan kas laam mo da aminan. Kas laam mo tay aminan haan. Kagaputa ti tao simmubag, simmulpeng, nagbasol. Dayta Diyos nga awan isuna, pinarswana ti lubong. Dayta Diyos nakita na di parswana, nagbasol. Nakakaskas da gaputa nagbasolen na ilumlum iti basolen, imay manen, inaramat na mulaeng ti tao, nga tapno umay mangisalakan, nakakaskas daaw ta na ilumluman no mabalbalin ko makaibalang na tayo ti Diyosen at sulpeng tayo ngam nakakaskas daaw ti ayat na. Iso di dyan, nakakaskas daaw ti ayat mo, wow wow wow. Nakakaskas daw ti ayat na, haan na lang idin pinarswanan na imulat iti basol ti lubungan. Imay inaramat na laeng ti bagiti tao babaan kinapo Santa Maria, imay naiyanak ni timmao, imay na inkawes nagtanok dadtoy ti lubong, nagtanok imay na inkawes dayjay kinatao tayo babaan kini Apo Jesus. No nakakaskas daaw ti panang parswana, mas nakakaskas daaw ta imay dinanon na tayo, babaan kin ni Apo Isos, iso dayjay ramrambakan tayo tatanga aldaw. Iso nga anya ti nakakaskas daaw nga word nga kuna tayo, dayjay panang parswana, haan lalaeng nga pinarswa, simmubag ti tao, dinanon na. Dayta ti kinapakumbaba, dayta ti nakakaskas daaw nga ayat na, dayta ti nakakaskas daaw nga panangipateg na kanya tayo. Imay na tayo dinanon, naiyanak. Inosar na ni Maria insagana na, naiyanak ti Mesias, iso dayjay ramrambakan tayo, iso dayjay. Idi, dayto nga word, dayto nga sao, idi timmao, the word became flesh. Timmao, babaan kini
Apo Jesus. Timmao babaen ken kuana isu dayjay rinambakan tayo tatanga aldaw. Kagapota rinambaka ay gapota daytoy nga itatao na gapota nakakaskas daaw gapoti ayat na dayta nga fallen state dayta nga nagtibasol si babasol alubungan idi imayon ti Mesias pinasanto na ti oray langa. Dayjay tinakakaskas daaw ni misteryo ti inkarnasyon akon kuna tayo. The mystery of incarnation. Anya dayjay ti itatao ti sao. Dayjay ti ebanghelyo ni San Juan narigat nga awaten aging gatata ori agsersermonak jakpay maawatan. Nalaing kayo no naawatan nyo ngam siyak jakpay naawat. The mystery of incarnation. Dayjay ti misteryo ti itatao ti sao. Ti Dios nga sao ti mao babaen kini Kristo. Dayjay ti kayat na nga ipasimudaag ni San Juan kadatayo. Kano kitaan tayo kakabsatwen. Kala ko madakay nga nanang, tatang, nagbasol di anak mo, pinakawan mo, nagbasol lata, gaputananang ka, nagbasol ay pakawanem lata, apaen na ka, ayatem lata. Daya ko ma, ilipaten na kan nga ina, ingkalat danunan anak mo nga rod. Ngem narabaw di ayat ti ina nga ikumpira di ayat na iti anak kaysa di jay ayat ti Dios kanya tayo at tao na tayso nga rod ti pagtuladan dayta nga ayat iso day jay imay ingkawus na ti kinatao tayo iso day ti kongkuna tayo nga Paska anya na ganan Paskwa iso day ti inkarnasyon panat itatao ti Dios nga adda kada tayo. Kano kitaan tayo kakabsatwen, no nakakaskas daaw day nga ayat ti Diyos, nakakaskas daaw day nga inaramid na, nakakaskas daaw day nga patig na. Anya nga rod mo ti attitude mo si ka nga narugit at tao, managbasol at tao, awanan ti panakaikarina tao, imay nakadinanon, inarakop nakalata. Ingamer na latta ti inranod na kalatta iti kinayos na dayta tinakakaskas daaw. Anya nga rod mo ti aramidem si ka nga tao. Anya nga rod mo ti isungbat mo si ka nga tao. Anya nga rod mo ti maipaay mo keng kuana si ka a tao. Kano na aramid na uray no na ilumlum ti basol ti tao na inaramid na latta. Anya mo ti rumbang nga Paskwa iti rambak Paskwa iti puso tayo. Umuna agyamyaman, agragragsak iti dayta nga ayat ti Dios. Nga uray pa na ilumluman, agyamyaman tayo, inted na latta. Wan agpaisaw, agtultuloy ti basol ti lubong. Hantay nga maibaga nga tata Christmas ka, awan to ti agbasol no bigaten. Haan kasla mo ila pa nagdiet dayta nga agdayat kan father na nga to ta kolesterol mo inton malpas ti Christmasen. Nagaduma ag Christmas, nagaduma ag kakasar. Ngas ano day ta kunana, haan nga inton malpas ti Christmas ka awan ti agbasol alubongon addalat ta. Mairanod tayo latta ti basol. Nabagay siyak sa mo lagbas-basol, da kayo ka awan sa mo bas-basol yo, kita nyo tarupa yo ko, wow, mukhang anghel. Anghel nga napuyatan agdungdung sa. Adangatan napuyatan nga anghel. Kada kayo ka hangkay sa mo agbas-basol. Ngam nauray no agdaldalya sa tayo dito'y lubong, addalat tabasol. Ngam ti misteryo ti panakaisalakan, ti misteryo na kada tayo, uray no addabasol, nakasagana latan day nga pamakawan. Isugarod nga adda konpesar, isugarod nga adda na santuan amisa, panangpasanto ti bagbagi. Isugarod nga adda pa nagbabawi anapod no, panangpaspasan to ti bagbagi. Uray no mailawlawan tayo basbasol, dadtalat tamo sumursurot ti pamakawan na, dahi tamanan tinakarkaro, nga misteryo, ti panangisalakan na. Tauray no kas ano ka, rugit, kadugyot abasol, uray kas ano kunatayo nga kababain abasol, no ti Diyos ti mamakawan, awan ti haan amapakawan. Dahil tamanin ti misteryo, ti namanagayat ti Diyos kanya tayo.
Nga uray pa'y naman nagbasol tayo, si sasagana latta, nga umawat kada tayo. Kanya ti aramidan tayo isogor di jay, umay tay tataramrambakan, apaya nga agdekorar ka, apaya nga agregalo ka, tultuladom day regalo kada tayo nga tao, timmao gapo kada tayo. Apay nga agragragsak ka, ramrambakan tayo, ti kadadakkelan nga hubilayo tinawen, ti panakaipas ngay, ti Diyos tayo. Kuno kitkitaan tayo kakabsat dahito yung inaramid ti Diyos, anya mo ti karit na kada tayo. Ingkamot pagasaten ti lubong, nagbalin ang nagasat, nagbalin ang nasantuan ti lubong, babaen ken kuana. Kaya dinabunyagang kayon, adagbunyag nga jak amo naman o, idi imbunyag niya popadikan niya tayo siyak bunyagang ka tinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo, dayta a misyon, dayta sao nga timmao ni Apo Jesus na imaldit king ka. Nairaman ka, hamo maikatan uray no agbali-baliktad ka, dayta na imbunyag na nga Diyos king ka, nairaman ka tikin na Diyos na maldit kanyamon, indelible mark po na. Haamon maikat dayta. Kanya ti aramidam, ti misyon na umay mang pasanto ti lubong. Anya nga rod mo ti misyon mo, umay mang pasanto, mang pasaya at ti lubong. Kas ano nga mapasaya at mo lubong ka? One Father. Hangover. Anya ti ininom da. Double black. Di minum ti double black kada kay dirabela. Ti misyon mo mat nga imay nga nakaimalditan na pinasanto na ingkamot pasantuan ti lubong idanon mo ni Apo Jesus dito'y lubong. Kadagiti kakabsat mo nga hanpay makalagip kini Apo Diyosan, di da pay mabigbig ti grasya na nakakaskas daaw nga inaramid na ingkamot tumulong. Iwaragawag mo. Iji ka arubam. Iparinam nga adda ni Apo Diyos. Kini katugangam. Kasano pa nang ipagarup mo ta, kasano pa nang idanon mo ta, na Diyos anta katugangam ka, hanggang nga ron nga agkaalaan. Inang adda ni Apo Diyos, na ba nakakaskas daon na marswa, ingkan. Iwaragawag mo, ingka idanon kadakwada, nga adda ni dayta ti misyon tayo. Adda di ragom nga mapan, siraragsak, nga mangidandanon kadagiti tattao, nga adda ni Apo Diyos, nakakaskas daaw, ti inaramid na, isugurod nga, sikak nakakaskas daaw kamat. Wow, amazing. Tarupam ko man nakita da ka, imay nakimisa ka, nagawid ka ka, kasla ka mukha nga anghelan ka. Wow, nakaskas daaw tarupam, nagsanto. Nakakaskas daaw tari na apaya, nagsanto ka. Iso nga da iyo umay na kanya tayo dito'y lobong, iniyawat na kada tayo babaan ti bunyag. Ang tatariyawat tayo manan ti pamati kada gito'y nga ubing, manoda nga agbunyag, no mabunyagan da, iwaras dan tumet, dayta, silaw kunanapay. Ti silaw nga hanapulos nga maidap kunapay ni San Juan, imay dito'y lubong ni San Juan, insagana na, ngam haan nga iso ti silaw, intodo na laeng no sinno ti silaw ni Apo Jesus, natantanok nga adayo, nga sakbayak na iyanak ko na ni San Juan, addan, ikinapakumbaba ni San Juan, haan na nga in merit, ijibagbagina, no di ni Kristo latta ti binigbig na, kakas diyang matakan niya tayo kuma. Anyaman nga aramidan tayo, anyaman nga idanon tayo nga kinaimbag, kinasayaat, ni Kristo kumaa, haan nga agbalin da tayo. Ni Kristo kumaa, haan nga agbalin da tayo ti, we are just messengers, nya? Messenger tayo laeng, haan nga da tayo ti message, haan nga da tayo di mensahe, ti mensahe ni Apo Jesus. Ti mensahe, ti sao at ti mauhaan ada tayo. Iso nga idirabi di panagyangkod to'y Sibilya, idirabi nga tanti kaadwan ti tao nga nakitak. Piyastaman,
Ngay idedikasyon dayjay ta dapay tattao jay dayjay nga ta. Daytoy nga ta ti maikadwa nga ba nakakitak di rabi nga ti kaado ti tao na punno amin. Nagado ti hanga nakastrek. Kinakakaskas daaw kunak. Kati pampanunutek amoy agin entransak ti pampanunutek jak pay maiyangad dayjay ulok ti pampanunutek gapuking kaapo na naurnong dagitoy atat tao gapuking ka imayda gaputarambakan dati pan nakaiyanak mo Apo Jesus imayda kayat da nga umay na naman ti ragsak ti Paskwa ti pan nakaiyanak gapukan nyam natipon-tipon da daya ti karkararag ko di agin entrance paylaeng agin entrance kami paylaeng kadagitay agserbi kagapuking ka kedi di ko mati attitude tayo awan ti mabagi tayo bahagi na amin. Awan mabahagi tayo. Para kanya na amin. Iso nga datayo kakabsat, karit mo't akada tayo. Christmasen, maudi a Christmas ko to yan. Diyak amo na maudi pa ka a Christmas ko atalagan. Para kanya na kumalaeng, ingkay mo't idanon. Ingkayo mo't iyawat ni Kristo kadagiti tattao. Uri apagbasit laeng iparinayo kadakwada nga adda Dios gaputi kasayaat mo. Hamo mat ang iparina kadakwada nga adda demonyo gapuging. Anya mo daytan adda demonyo gaputa sikati instrumento na mata demonyo makimismisa ka pay. Hamo nga ni Apo Jesus ti ingka iwarwaragawag sa bali mo anya mo daytan. Imay ka pay nakimisa ka agawid ka instrumento ti demonyo. Yung Diyos ko pakawan na warisan kay tuman amin ti holy water ta kitaan tayo no sinno agasok. Ano sinno ti instrumento ti demon awan met da tayo nabunyagan tayon na pasanto tayon ti mensahe na ti Pasko kakabsat di kadalos ti pusom no oray adda pagbasulan tayo oray adda babak tayo no adda conflict adda paghan nga pagkikinnaawatan datayo ati umuna nga mangiwaragawag nga adda ni Apo Dios adda ni Kristo nga timmao ito'y lubong da kayo akin siyak da kayo ang makimismisa da kayo nga umawawat kenkwana haan nga daytay di ko na akon sa bali mo di akin pasurot king ka nga tintinang sit ala nagrigat inulbudan linniputan sinitikan datayo ati mangiparagaw iso ano Christmas ko nana sika ti Christmas na ibunyag kanyam ayon na ti Christmas ko nana sika ingka iwaragawag anya dayjay da naimbag aka nanakem mo ti ayat ti Dios iparinam kadakwada babaen king ka no dapay labasit pagkurangan na idanon mo pangaasim irwar mo narigat mga agpaiso no dadumati mamakawan nagrigat ti mamakawan no dadduma nang runa no digital talkem nga tao inted mo amin nga talek lipliputan na ka nariga mo tao tay laeng ko na tayo ngem ti awis na kaslakin ni Kristo awampay inaramid tay kinkwana nagbasol tay laeng isupay a mismo ti dimmanon halakin tayo kakabsat gapot a Christmas ko na tayo mabalin nga pan tayo idanon ni Kristo iti kakabsat tayo tapno adda karbangan tayo nga mangibaga ti Merry Christmas. Doy mabalin. Merry Christmas ko naman ta kaabay mo uri agkidem kan. No marigatang ka. Merry Christmas. Idanon mo ginaragsak nanamay naginawa a puso dayta ti podpod no a Paskwa. No di pa aglawag taro pa yaw. Tanglen yun ta kaabayon ta bendisyonan tayo no pasurot ti. Wata pagasukan tayo haan nga kasjay. Adda kay kinaimbag kanya tayo, adda aglemlemeng nga kinasaya at titunggal puso. Irwar tay laeng. Iburay tay laeng. Iti tunggal may sakada tayo adda kinasaya at ditoy. Haantay nga paabak. Hantay nga paabak ijay sakit tinakem gura kada apal kada anyaman hantay nga paabak adda kinasaya at ti puso idijay ti iror mo Christmas daytan
Di jay kasaya at ti pusom, di kinaimbag di ti pusom, irwar mo, Paskwa daytan. Day ti podpod no a Paskwa. Iso nga iburay yo, irwar yo, hanyo hangkay nga hanyo nga pakaluban, hanyo nga paabak, hanyo nga pagaburan iti madi nga pasurot ti madi. Tahan nga maabak di Paskwa iti puso tayo, ala iti naimpapuswan anakem kada kayo, dagiti agbuybuya, dagiti viewers tayo, taaduda, ado ti makimismisa kada tayo, irwaryo ni Kristo, iwaragawag yun ni Kristo, iwaragawag tay amin ni Kristo, Paskwa, dayta ti puso, dayta ti pudpud no a Paskwa iti puso tayo. Kararagan tayo ti mamatiak no dumanon paset nga inyanak ni Santa Maria Birhen agigiddan tayo nga agparintumeng pas pagdaydayaw ti timmao nga anak ti Diyos. Datay amin mamatiak iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, anam marswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos a nagtao diti Diyos, silaw a nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos a nagtao diti napaypay so a Diyos, naiyanak saan a naparswa, Diyos akas matlaeng iti ama, ket gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo at tao. Imulog ang naggapo sa dilangit, ket nangala ti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao, agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Kastamit ana ilan sa iti krus gapo kada tayo, idi pa nagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagan dagiti nasantuan a surat. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen a sidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biag, iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia maymaysa, Santa, Katolika ken Apostolika, ipadoyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Ita nga aldaw nagbalin ti Diyos a tao, ket nakipagtaeng kada tayo, agdawat tay iti ama, anang palubos ti anak na amangala ti lasag tayo, ket kuna tayo, Apo, pagsawem ti balikas mo kada kami. Agpaay kadagiti mikas kasabat iso ti Dios. Masamay da kuma nga umuna kadagita balikas. Tapno saksyanda ti biagda ti mensahe ni Apo Jesus. Kumararag tayo. Apo, pagsawem ti balikas mo kada kami. Agpaay kadagiti agdengdengeg iti sao ti Dios. Tapno watanda daytoy agameng. Puso da ket agbunga kadagiti aramid da ti kinalinteg ken kapya, kumararag tayo. Apo, pagsawem ti balikas mo kada kami. Agpaay kadagiti saan pay makamamo ken ni Apo Jesus a Kristo. Tapno maluktan dagiti matada iti daytoy pudno asilaw nga imay kadagiti tattao, kumararag tayo. Apo, pagsawem ti balikas mo kada kami. Agpaay kadagiti agsagsagaba gapo iti pait ti padas da iti biag.
Tapno masarakan da kadagiti tattao amang ted kadakwada ti pamati namnama kenayat kumararag tayo. Agbaay kadagiti kailyan tayo agtartrabaho iti ballasiw taaw tapno maawat damet ti anag ken bendisyon ti Paskwa uray adayuda kadagiti familyada kumararag tayo. Apo pagsa UMD. Agulimat tayo antay matdawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. O Diyos nga amami, babaen ni mabaen ken ni Apo Jesus nga anak mo, simrek ka itilubong mi, kat ammom nga rod dagiti kasapulan mi, di minamnamaen nga ited mo amin adawaten mi, ngempat gam kadi dagiti kasapulan mi, kas pagayatam, ken agtaeng kakada kami babaen ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Ken ka bungat linglingit mi idaton miken ka bungat banbanog mi wen idaton miken ka nanumhong sagsagot mi tawan sa bali amay daton mi aken ka po may kari idaton miken ka unoy mi idaton miken ka araraw mi wen idaton miken ka asasuk mi tawan sa bali amay daton mi aken ka po may kari idaton miken ka puso mi idaton miken ka daytoy biag mi wen idaton miken ka amin amin mi tawan sa bali amay daton mi aken ka po may kari Kumararag tayo kakabsat tapno datayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ya po awatin na kumada ito daton ka nagitaimam, ket may paay pakay dedeyawan, ken pakay gloryaan tinagan na. Ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na, makaayayo kumaken kaapo ti panagsakripisyo mi iti daytoy a piesta, iso apanggapwam amang ikapya kada kami, ket iso pay ti mangipaay
tinapalungduan a panagdaydayaw mi itadayag mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken. Itag-ayo dagita puso yo. Agdadan sa ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. May karikit rumbeng. Pudno unay ama ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami ti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama. Man nakabalin katagnanayon a Dios. Taga po ti misteryo iti tatao ti anak mo, nagranyag ti baro alawag ti gloriam, kadagiti mata ti isip mi, tapno ti pannakaammo mi iti Dios, at ilangan na makita, gapuken kwa na maawis kam nga agayat, kadagiti banbanag adi makita. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, kadagiti tronos ken dominasyones, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket konami adi agsarday. Santo, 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 ti Apo a Dios, dagiti amin di langit ken daga napno ti pakaidaydayawam husana iti kangatuan madaydaya ti umay tinagan ti Apo husana iti kangatuan. Pudno unay Apo, mabiig ka akinasanto, ket sika ti gugwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo, ti espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem. Ket ipaay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, isa mayawat to, ama ipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo kinin ka panagungar, inakamin salakan si kanan nubo ti sangalubungan. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka tempaay mo amay kari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirano di tibagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadaapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, kat parairayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag
Kaya't makiranod kamto kinainggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga, makikadwa kamto kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaisa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kamanakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Hallelujah. Amen, Hallelujah. Amen, Hallelujah. Hallelujah, Hallelujah. Intay umararaw iti Ama, katwalwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami sa langit, madaydayaw tinagan mo, numteng kumati pagarian, matungpal kumati dakem mo, dito'y daga akas sa langit. Item kadakam ti aldaw dito'y ti kanen mi, ti patinayong aldaw pakawanim, dagiti basbasul mi, kasmet kuma, iti pamakawan mi, kadagiti met na kabasul, kada kami. Di na kami baybayan nga umanugot, iti suliso ket di sarakan nakam, iti dakes. Dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Kat babaan ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok maikanawa kami. Kabayatan di panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi. Kan iti yaay ni Kristo anang isalakan kada kami. Kakukwam tituray, ti panakabalin kindayaw, ti aganayon na dintog sarday. O Apo mi a Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya ngaggapo kanyak ti tedko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbaba kinnapnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya, kapya. Cordero ti Diyos sa mangikat
ikat kadagiti basbasulti sangalubungan mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasulti sangalubungan mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasulti sangalubungan item kada kamti kapya item ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos, ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, jak may karingaw, may kakanyak, nanti may salae nga sa mapaimbag toy kararo. Nakakaskas daw ti ayat mo, pulos sa di matukod to'y isip ko. Tapay aya nga indaton mo, day tabiyag itikas kanya kaparswan. Nakakaskas daw ti ayat mo, pulos sa di matukod to'y isip ko. Tapay aya nga indaton mo, day tabiyag itikas kanya kaparswan. Natanok nga ayat, naindaklan nga ayat, nasudi nga ayat. Natanok nga ayat, naindaklan nga ayat, nasudi nga ayat. Nakakaskas daw ti ayat mo, pulos sa di matukod to'y isip ko. Tapay aya nga indaton mo, day tabiyag itikas kanya kaparswan.
nakakaskas daw ti ayat mo. Pulos sa di matukod tuy isip ko. Tapay aya nga indatong mo day tabiyag itikas kanya kaparswan. Natanok nga ayat, daindaklan nga ayat, nasudi nga ayat. Natanok nga ayat, naindaklan nga ayat, nasudi nga ayat. Kumararag tayo. Dawatin mikan ka uman nakabalin a Diyos, ta ipaay mo kadi, ta tinayanak itanga aldaw. Iso amang isalakan itilubong. Kas impaay na tinadyosan apan nakayanak kada kami, kas takumapay nga ipaay nanto ti agnanayon abiyag kada kami. Gapoken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagarikan ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Diyos amang nibinibiti kaasi na pagtalawin na kuma ti kinadakes yo ket pagranyagen na iti uneg dagita puso yo ti lawag dagiti bertudes. Iso nga nang paksiat kadagiti nasipnget alubong babaen ti itatao ti anak na ken na magranyag iti daytoy na santuan nga aldaw. Babaen ti nagloryaan apan nakaipas nga iti anak na. Amen. Kinayat nang ipakdaar tay anghel kadagiti pastores ti naindaklan aragsak ti mangisalakan ti pannakaipas nga iti Kristo sapay kumatapunwen na dagita nakem yu ti ragsak na ket pagbalinen na kayo asaksi ken propeta ti ebanghelyo na. Ti Diyos ana magkaysa ti langit ken daga babaen ti tatao ti anak na punwen na kay kumatikapya ken tinaimbag anakem na ket pakiranuden na kayo iti agnanayon aragsak na. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Merry Christmas kada kayo amin Apo. Merry Christmas. See boys and girls selling lanterns on the street. I remember the child in a manger as he sleeps. Whenever there are people giving gift, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Just light our Christmas trees for a bright tomorrow, where nations are at peace, and all I want in God. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday.
This season may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another New Year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Merry Christmas.